إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين الصحابة والقرابة والتابعين خصوصا لوالدينا وقرابتنا وأستاذنا وخصوصا على كل نيتنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا بابك يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف: maka setengah daripada segala perkataan yang tiada memberi manfaat itu. Ada tiadonya situ kan? Situ tak tiada ya. Buat tiada. Yang tiada memberi manfaat itu menceritakan segala perjalanan dan kelakuan makanan segala negeri dan segala adat manusia dan segala kelakuan manusia dan kelakuan perniagaan dan perusahaan. Inilah setengah daripada barang yang banyak manusia berkata-kata padanya. Ini masih sambungan tentang lobo berkata-kata atau lobo cakap. Sebahagian daripada cakap yang tiada memberi manfaat itu menceritakan segala perjalanan. Itu menceritakan pengalaman perjalanan kita. Bercerita, buat tutur tentang sampai ke mana gitu lah, sampai ke Bandung lah, sampai ke Jakarta, Dupan, sampai ke Kedam, sampai pokoknya cerita kalau tentang sampai ke mana lah kita. Itu sebahagian tentang percakapan yang tiada membawa manfaat. Dan kelakuan makanan segala negeri. Menceritakan tentang makanan-makanan di daerah-daerah lain. Menceritakan tentang makanan martabak India lah. Pokoknya segala macam lah. Tentang cerita makan orang-orang di luar yang belum pernah orang nyicip ni kita ceritakan. Dan segala adat manusia, adat-adat manusia di daerah masing-masing. Kita pernah pergi ke sana, orang belum. Kita ceritakan adat-adat orang di sana. Kita pernah nginap di dusun orang sana sekian minggu, sekian bulan. Kita tahu macam mana adat-adat manusia di sana, kita ceritakan kepada orang. Antara orang mungkin belum ada ke sana. Itu juga
termasuk cakap yang tiada membawa manfaat bagi akhirat itu. Segala kelakuan manusia sudah tu kita nyeritakan kelakuan manusia, sifat-sifat manusia. Kadang kita ceritakan orang kaya bertumbuk-tumbuk hari, ngadukan hati, ceritakan rumah orang kaya, ceritakan gawe orang kaya. Awak miskin, nak tu ceritanya ke bini pula. Dan sudahnya bini ngato, ke bini nyakap orang lah, awak mikiri, kan bukan hal. Nyakapkan orang-orang kaya ni, nyakapkan kadang sesama awak lah. Mengadukan hati tu. Dan kelakuan perniagaan, nyakapkan tentang perdagangan orang, bisnis orang. Bukan main lagi kita komentari bisnis orang. Awak tidak hendak lah. Malah awak pula nang salah dia tu berbisnis tu, salah dia tu berdagang. Awak pula nang nyalain. Awak tidak hendak lah. Dan perusahaan, usaha-usaha. Entah kita nyeritakan usaha orang, entah nyeritakan kita pengen buat usaha. Apa yang datik, pergerakannya datik. Dan bahaya hayal kan. Inilah setengah daripada barang yang banyak manusia berkata-kata padanya. Itulah yang paling banyak dicakapkan orang setiap hari, setiap malam dalam kehidupan kita, hari-hari kita. Tentang nyeritakan perjalanan pengalaman hidup, tentang makan, tentang gawe manusia, tentang usaha-usaha, jalan nak kita nak beradu. Itulah cerita kita hutan. Datik cerita kita nak macam mana kita nak baik, macam mana kita nak kenal dengan Tuhan, macam mana kita nak bertaubat. Datik cerita tu itu. Jadi cerita-cerita yang di atas yang sudah kita sebut, ada kalaunya dia itu menjadi manfaat lagi kalau berguna untuk akhirat kita. Kita berusaha. Apa tujuan kita berusaha mati-matian? Untuk mempersiapkan dogma kita untuk agama. Kalau kita bawa cuma untuk kemewahan dunia, kemewahan untuk melampiaskan nafsu syahwat kita, datik kena itu sia-sia namanya menurut agama kita. Dia tu elok kalau dibawa kepada agama. Kalau lagi tak ada dibawa tujuannya untuk agama, untuk akhirat, sia-sia lah kalau isi cakap kita pun kata-kata mayoritasnya kebanyakan itulah isi. Maka setengah daripada kebinasaan lidah yang banyak itu berdusta dan mengumpat dan berbantah-bantah dan memuji dan melawak atau seloroh. Di kebanyakan lidah kita itu usahanya dinyomong, dingumpat, kemudian berdebat-debat, saling menyalahkan, melawak, memuji. Di dalam kurung itu seloroh. Adapun berdusta, maka yaitu mengkhabarkan akan sesuatu atas menyalahi barang yang ia atasnya. Yang namanya nyombong itu tidak sesuai dengan apa yang sebenarnya. Dikatakan nyombong. Sama ada mengetahui ia akan yang demikian dan menyengaja ia atau tiada, dan mengetahui
Dan menyengaja itu syarat bagi berdosa, bukan syarat bagi namu dusta. Itu yang membuat kita berdosa itu sengaja nak muat cerita tak ada sesuai. Kadang dia tahu lah yang sebenarnya ubay. Kadang dia memang tak tahu ngarang-ngarang nyombong mana mau. Nak nunjukkan bahawa awak lebih pintar dari orang sehingga nyombong macam awak lebih tahu, macam awak lebih ngerti. Semua orang ngangguk. Sudah-sudahnya orang tahu bahasa awak nyombong. Karena keterlaluan, lah kelewatan. Itu sengaja atau dia memang tahu sebenarnya supaya orang tu entah tujuan dia nak nipu, entah tujuan dia nak meloloi, sehingga dikelabunya dibalik cerita lu nyombong lah namanya sambung itu. Dan dia memang tak tahu, cuma macam tahu ngarang-ngarang be. Telah berfirman Allah Ta'ala, فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. Artinya maka menjadikan kita akan laknat Allah Ta'ala atas sekalian yang berdusta. Lalu kita nyombong, kita muat laknat dawe namanya. Kita lah muat kita tu kena laknat. Tak kita nyombong. Dan bersabda Rasulullah SAW, "Alaikum bis-sidqi, fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wal birru yahdi ila al-jannati wa ma zala ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqu hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wal fujuru yahdi ila an-nari wa ma zala al-'abdu yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadzaban." Artinya dan lazimkan oleh kamu akan benar. Rasul biasakan kita tu bercakap benar. Karena benar itu menyampaikan ia kepada kebajikan. Karena kebiasaan kita betul benar. Itu nyampaikan kita menjadi baik, buat kita jadi baik. Kita galaknya dulu dengan orang. Kita entah ada orang perlu dengan kita tak datang. Akhirnya kita ngarang-ngarang cerita supaya enak dengan orang tu tadi ngapa tak datang. Nyombong mana mui daripada nyombong itu enaknya kalau dia pula bertanya. Kita pas bersuara ni awak ada kobarnya tadi. Ngarang-ngarang apa? Sakit pinggang. Padahal tidak lah. Entah dia segan tak apa. Kalau dia pula bertanya, enaknya nyampe. Daripada kita nyombong. Daripada kita mau arah dia bertanya tidak. Kita ni kan supaya enak bersuara depan dia kan. Malah alasan. Daripada itu enaknya nyampe lah. Basir lagi nyeritakan masalah tadi. Daripada kita nyombong. Segimana lah. Kadang orang tahu lah. Namun hal tu orang tahu, kita nyombong. Daripada kita nyombong kita nyanyam. Apalagi dia pernah bahas masalah itu tadi. Sudah, kita yang dibahas. Daripada kita ngarang-ngarang. Dan kebajikan itu menyampaikan ia kepada surga. Kalau kita lah biasa benar, itu bawa kepada kebaikan. Kalau kita lah terbawa kepada kebaikan, itu alamat kita nak masuk sombong. Dan senantiasa seorang laki-laki itu benar. Dan bersungguh-sungguh ia akan benar hingga ditulis akan dia pada sisi Allah Ta'ala yang banyak benar. Dia orang di gelar sidik, ada gelarnya sidik namanya kan. Itu berasal dari cakap dia benar.
Kalau lah terus dia bercakap benar, esok ketika mati itu dia dapat gelar siddiq namanya. Seperti Abu Bakar tu, kalau dia benar membenarkan Nabi, dibagi gelar Abu Bakar As-Siddiq. Jadi orang manusia kalau banyak dia bercakap benar, ketika isu dibagi Tuhan pangkat As-Siddiq namanya. Dari mana mulai benar tu dari hati kita? Hati kita cara benar kita mentauhidkan Tuhan, itu hati yang benar. Dari situ dulu. Kalau hati kita tu lah mentauhidkan Tuhan, kita beranilah bercakap benar. Orang yang model tu dapat gelar siddiq. Dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu dan akan berdusta. Karena berdusta itu menyampaikan ia kepada jahat. Kalau rajin nyombong, itu lama-lama kita jadi orang jahat. Dah biasa kan. Kita tu bila menyombong, pikiran kita tu berfikirlah untuk yang dah elok jadinya. Nyombong tu kan berfikir ngakal-ngakal. Itu melalakan dia. Elok beda ada buat dosa kau, kalau kau nyombong ni harus mak itu terbuat kau dosa yang lainnya. Seperti keluar dari taat dan jahat itu menyampaikan kepada api neraka. Dan senantiasa hamba itu bersungguh-sungguh pada berdusta hingga ditulis akan dia pada sisi Allah Ta'ala yang banyak dosa. Isu orang yang model tu nyombong lagawinya tu dapat gelar kazab sama gelar ahli dosa. Dikandai dengan ditulis di sini dihukumkan bagi yang pertama dengan banyak benar dan mendapat ia akan sifat dan pahala yang banyak benar, dan dihukumkan bagi yang kedua dengan banyak berdusta dan mendapat ia akan sifat dan dosa yang banyak berdusta. Dan sabda Nabi SAW, iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba mujanibun lil iman. Artinya jauhkan oleh kamu akan diri kamu dan takut oleh kamu akan berdusta. Karena berdusta itu menjauhkan ia akan iman. Dia rajin nyombong tu, lama-lama iman tu jadi kecil dia, jadi lemah. Karena dosa nyombong makin lama makin banyak di hati itu, sehingga tempat iman semakin kecil. Dan bersabda Nabi SAW, "Idza kadzibal 'abdu kizbatan taba'ada anhul malaku mailan minnat lima ja'a bihi." Artinya apabila berdusta seorang hamba Allah Ta'ala, sekali berdusta niscaya jauh daripadanya oleh malaikat 1 mil, karena busuk dusta yang mendatangkan ia dengan dia. Di pada hakikatnya ketika nyombong lu langsung dijadikan Tuhan, ada mampunya, sehingga malaikat yang ada di bibir gitu, malaikat yang ada di sisi kanan kiri gitu, itu ngamuk dia sejauh 1 mil. Kalau 1 mil lu kan, kalau kita tengok sekilo lebih dalam ukuran rumusnya kan, ngamuk lebih sekilo 600, 1,6 1 mil kan. Saking busuk hebat, kalau dia ada 1 mil lebih dia tak tahan, kamu busuk masih ketiuman. Untung kita tidak dinampakkan dan tidak diketiumkan mampu. Sempat sanggup kita. Ketahui olehmu bahwasanya berdusta itu haram, melainkan karena sangat berhajat kepadanya. Hukumnya haram, melainkan kalau ada hajat penting.
Seperti berdusta pada peperangan. Jadi orang perang tuh, cuman orang main catur. Kadang ada tipuan dalam perang tuh, ada tipu daya dalam. Nah, orang-orang yang perang tuh dibolehkan menipu daya musuhnya tuh. Taktik namanya kalau ada. Nah, taktik itu nyombong gitu. Meloloi. Cuma dalam peperangan dengan musuh yang kafir boleh. Dan berdusta karena mendamaikan orang berkelahi. Kalau nak damaikan orang yang bermusuhan boleh. Cuma tidak boleh berlebihan. Sebatas dia jadi damai. Dan berdusta suami tatkala ingkar ia di hadapan istrinya, bahwa ada madunya lebih kasih kepadanya, atau ada orang yang pakai bini 2 atau bini 3. Bini pertama tak terima, dia tahu misalnya kan, katanya kita kok lebih kasih kepada bini yang kedua. Walhal kita memang sebutkan dah. Boleh menjaga perasaan bini pertama. Sah-sahnya lah. Bini kedua itu lebih muda, lebih elok. Pantas kalau dia lebih kasih kan. Nah, bini yang tua lah tua, leher, pada pula ngomel, kuranglah sayang dia. Nah, ketika tu dia nuntut macam tu, sebut dah, aku sama lah sayang. Sebab kalau kita tunjukkan kebenaran, ribut je dia. Jujur amat kan. Dan apabila harus berdusta, maka yang lebih baik bahawa memakai ia akan tauriyah. Apa itu tauriyah? Dan yaitu menyebut ia akan perkataan yang ada baginya 2 makna. Satu lapas, 2 makna. Satu makna yang hampir dan satu makna yang jauh. Kalau nak nyombong tu pakai tauriyah. Artinya pakai bahasa yang halus sedikit, sehingga kesannya tidak nyombong. Misal, apalagi nak apa kan, nak namai kan, nak ngecili masalah, pakai tauriyah. Siapa makan benda kau tadi kan? Kau baik. Padahal kita maksudnya ada orang yang kita gelak kau muas. Nah, kalau kita sebut kau kan dia ada makal. Padahal maksud kita maknanya orang tu tadi. Yang tu tauriyah tu macam tu. Satu lapas 2 makna. Cuman lapas yang kita maksud tu orang tu tadi. Maka kita sebut kau. Tak nyombong nak tu, kita nyebut kau. Cuman maksud kita, hati kita, niat kita mengatakan si anu. Penyangkatan kau ini karena kau ni kita istilahkan orang tu di. Itu tauriyah. Satu lapas 2 makna. Giok tu macam singong. Berarti ada seseorang. Tabiat macam singong. Berarti ada orang yang kita sebut kan. Dan satu makna yang jauh, maka menghendaki ia akan makna yang jauh itu. Maksud kita makna yang jauh. Contoh kalau kita nyebut kau, makna dekatnya kan kau, makna jauh ini yang kita tuju maksudnya niat kita dia. Orang yang muas tadi, orang yang terbiasa yang model kau.
Adapun mengumpat, maka yaitu menyebut engkau akan saudara engkau dengan perkataan yang dibenci ia akan dia, jika mendengar ia akan dia. Sekalipun engkau benar. Dia yang namanya mengumpat, nyebut atau kita ngato seseorang dengan perkataan yang apabila dia ngani dia benci, dia marah. Sekalipun yang kita sebut itu benar. Nah, itu ngumpat namanya. Tapi tidak ada di hadapan dia. Dia tadi mana benar ya, cuman kita bercerita ke orang. Nah, itu ngumpat nama itu. Walaupun sebenarnya dia memang macam itu. Ngumpat namanya. Kenapa? Apabila dia ngani dia marah. Nah, itu ngumpat namanya. Sekalipun fakta, sekalipun sebenarnya dia memang macam itu. Kalau di hadapan dia kita nyebutnya namanya cimaki. Itu walaupun benar yang kita sebut itu, walaupun dia nyala, tapi apabila dia ngani, dia berhati, dia marah, ngumpat namanya. Sama ada yang kau sebut akan kekurangan pada dirinya, baik kita sebut tentang dirinya, atau pada akalnya, atau pada perbuatannya, atau pada perkataan, atau pada kainnya, atau pada lainnya. Yang jelas berhubungan dengan seseorang yang muat dia marah, yang muat dia tersinggung, sakit hati, nganingnya, entah kita menceritakan tentang diri dia, ataupun tentang akal, kurang cerdik, atau akalnya tak beres kita sebut, atau kelakuannya tak macam kelakuan manusia banyak, atau cakapnya, atau pakainya, atau yang lain-lainnya. Nah, itu ngumpat. Jadi ngumpat itu kenyang tertentu banyak apa bela jenisnya kita bercerita kepada orang tentang seseorang yang kira-kira dia itu apabila ngani dia ada perasaan atau mempandang. Jadi kalau macam tu berarti kita isi kita tu lah. Kalau kenapa apabila kita duduk 3, 4, 5 pasti nyangkap orang kan. Kadang tu nyakap kan bunyi tinggi, memang pada sebenarnya mana kan ngumpat kamu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha wallahu a'lam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وفقنا لمرضاتك وثبت على دينك اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم اهدنا يا هادي قبل لنا يا خبير بين لنا يا مبين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما
اللهم ارزقنا رزقا ولا تعب ولا نصب إنك على كل شيء قدير. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر نفسنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم إيماننا وسلم اعتقادنا وسلم معرفتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.